Una vez que hemos definido las tablas de nuestra base de datos, probablemente la siguiente operación que queramos hacer sea la de añadir nuevos registros. En este caso, en Sollo disponemos de dos opciones. La primera de las opciones, que puede resultar la más sencilla, es utilizando la clase Database Record. Por ejemplo, aquí crearíamos una nueva instancia de la clase Database Record y a continuación crearemos un total de 10 registros que insertaremos sobre la base de datos utilizando esta única instancia. ¿Cómo lo hacemos? Muy sencillo. Sobre la instancia de Database Record solo tenemos que indicar a través del método column el nombre de la columna sobre la cual queremos asignar un valor. En este caso sería name. Indicaremos que este sea name más el resultado que en cada momento tenga la variable n, pasándola previamente a texto, y haremos lo mismo también para la columna surname que habíamos definido como parte de la estructura de nuestra base, de la tabla de nuestra base de datos. Posteriormente, sobre la instancia de la base de datos, tendremos que utilizar el método insertRecord y que espera como parámetros que le pasemos el nombre de la tabla sobre la cual queremos insertar el nuevo registro, así como la instancia del registro que queremos insertar correspondiente a Database Record. Esto es lo que hacemos en esta línea. Con esta simple forma podríamos indicar lo que necesitamos a la hora de insertar datos, con la ventaja además de que Database Record también nos permitirá asignar con facilidad otro tipo de datos como pueden ser, por ejemplo, de tipo moneda, numéricos, aquí estamos viendo tipo cadena, y también blobs, que son datos de gran tamaño, de gran longitud, imágenes, fechas, etc. La segunda de las formas con las que podemos insertar registros es utilizando directamente una instrucción SQL a través del método SQL execute, tal y como hicimos previamente en la creación de la tabla. En este caso, para conseguir el mismo resultado tendríamos que utilizar insert into table indicando el nombre de las columnas y a continuación los valores que deseamos incluir. En este caso conviene prestar especial atención al uso de las comillas simples para pasar valores de tipo de cadena dentro de la composición. Por ejemplo, esto sería toText. Y aquí cerraríamos con comilla simple el valor para a continuación pasar el siguiente abriendo nuevamente la comilla simple cerrando la comilla simple, el paréntesis y por supuesto el cierre de la sentencia. Como ves, esta forma de insertar los registros no es tan sencilla como la basada en Database Record, pero quizás la más flexible de todas, con la única atención que hemos de prestar al uso de las comillas simples a la hora de componer la sentencia, para que no se escape ninguna y no pueda derivar esto en un error. Por ejemplo, si ejecutamos la aplicación, vamos de nuevo al módulo, nuestra base de datos, vemos que aquí se ha producido un error. Y es que podemos comprobar que en vez de poner table, lo que necesitamos es indicar el nombre de la tabla
sobre la cual queremos actuar. Ejecutamos de nuevo la aplicación. Vamos a los globales. Y vemos que en este caso no se ha producido ningún error y se han creado convenientemente los registros.